cennette de ziyaret etmemizi nasip eyle ya Rabbi. Onları bizden, bizi de onlardan ayırma ya Rabbi. Onları bizden, bizi de onlardan memnun eyle ya Rabbi. Himmet ve bereketlerini üzerlerimize daim eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. La şerefin nebiyyine alihi ve ashabihi ve meşâihine kâffet. اللهم صل على سيدنا